Nii, ma alustaksin siis tasaarengu põhiideede tutvustamisest ja sellest definitsioonist võib-olla. Et siin sellel esimesel slaidil on selline koomiks, mis mulle suhteliselt meeldib, mis minu arust suhteliselt kirjeldab sellest ja meedia arusaama sellest, mida tasaareng endast kujutab ja mida tähendab, mida kes on need tasaarengu ja aktivistid või pooldajad ja kliimaaktivistid, et see illustreerib seda suhteliselt hästi, sellepärast ma siia panin ja minu arust need koomiksid aitavad alati vahel olukorda kuidagi lähemale tuua või nagu kuidagi see pilt mõjub vahel rohkem kui mitu sõna, et see lihtsalt illustreerib nii hästi. Aga isenesest tasaareng mitte kasv, terminoloogiliselt on veidikene keeruline, me ise juba vaatasime eile õhtul ka ja nüüd selle tõnetse webinari tutvustamisega oleme tähele pannud samamoodi kui Madis Vasse, kes kirjutas Müürilehte ühe esimese artikli tasaarengu teemal eesti keeles, märkas ka, me toona rääkisime selle suht palju, et milline sõna siis sobib eesti keeles kõige paremini degrowthi vastena toimima ja opereerima, et inglise keeles kasutatakse sõna degrowth, hispaania keeles crecimiento, prantsuse keeles la décroissance. Saksa keeles on kaks erinevat sõna, üks on selline degrowth, mis on ka täpselt võrdväärne inglise keelega, inglise keelse vastega ja samamoodi eksisteerib postvaksum, mis on veidi vaksum on kasv eesti keeles ja see on rohkem selline, võibolla see ei ole nii negatiivne sõna, see on rohkem nagu väljaspool kasvu või majanduskasvu, et see on nagu postkolonialism, postimperialism ja nii edasi, et see on natuke teise tähendusega, natuke teise kuidagi kõlaga, et ta on võibolla neutraalsem, et postfaksum ei tähenda veel seda, et majandus peab kukkuma, langema, kahanema, vaid majandus ei ole enam majanduskasvust, majandussüsteem ei ole enam majanduskasvu tõusus sõltuv, et see on pigem natukene teise fookusega see sõna. Ja eesti keeles on ka keeruline, sellepärast, et mitte kasv on võibolla kõige paremini võrreldav degrowthiga, samas kuidagi see ei jätnud seda, ei kõla kõige paremini, ei jää kuidagi kõige paremini meelde. Tasaareng on nüüd see, mis on domineerima jäänud, mille kasvust ka Madis artiklis otsustas ja avas sellise portaali, mille nimi on tasaareng.info. Ja tasamajandus, ma olen nüüd jälginud, on ka suhteliselt tundub, et jääb meelde ja kuidagi on võibolla isegi mõnusam kasutada ja võibolla isegi illustreerib seda sõna ja sõna tähendus paremini, sellepärast, et tasaarengu või degrowthi puhul on ju me räägime põhimõtteliselt majanduse ja majanduse kasvulangusest, mitte arengulangusest, sest need on kaks erinevat asja, kas me räägime majanduse kogu volüümi langusest või me räägime nendiks inimarengulangusest, et võibolla tasamajandus on isegi õigem sõna. Et sellepärast ma tõin need siia välja, neid ei tohi segamine ajada, aga neid aetakse tihti segamine, kuna need kõik on natukene sellised abstraktsed, üksisega seotud mõisted, et jätkusuutlik arengu. See on seda kõik tunnevad, see on natukene juba inflatsioneeritud mõiste, kuna seda on igale poole topitud, igal sildil on jätkusuutlik areng ja rohelised taastuv paberi peal kleebitud roheliste lehtidega illustreeritud sildid ja labelid ja sildid just reklaamid peal. Green Growth, Green Economy on natuke see teise suunitlusega, et see siiski, selle fookus on siiski see, et majandus saab edasi kasvada just SKP mõttes, aga see saab toimuda jätkusuutlikult, see tähendab, et roheliselt, bioeconomy, biomajandus, see põhimõtteliselt tähendab seda, et majandus on nüüd sest peale põhineb bioresurssidel, see tähendab, et taimsetel ja loomsetel bioresurssidel, aga mitte enam fossiilsetel, taastamatutel resurssidel. Samamoodi circular economy läheb juba kõige rohkem tasaarengu, tasamajanduse suunas, sest isenesest arvestatakse sellega, et need taastumatud resurssid ei ole enam kasutusel ja kõik, mida kasutatakse, üritatakse ka taaskord kasutada, et kõik resursi osad erinevates protsessidega käigus saaks kasutatud ja optimeeritud erinevate tehnoloogiliste protsessidega. Ja kuna ma olen siia just sellise vahe jätnud, siis need neli mõistete konsepti nagu põhimõtteliselt majanduskasvu isenesest ei kritiseeri või nad ei väljenda isegi ennast selles suhtes väga.
ja kontseptid, mis sellega on hakanud tegelema juba 70. aastatest peale, on siis tasakaalumajandus ja nullkasv. Nullkasv on siis tasakaalumajanduse üks omadusi, kus SKP, sisemajanduse koguprodukt, enam ei kasva, vaid on nullkasv. Nullkasvale jäänud ei ole ei miinuses ega plussis ja selle peal põhineb siis tasakaalumajandus, mis ei ole enam sõltuv SKP majanduse kasvust. Et nii palju siis terminoloogiliselt. Sõna on muuses ka, ma lihtsalt korra ütlen veel, suhteliselt palju kritiseeritud, kõik ütlevad, et see on selline negatiivne sõna, et see nagu ei väljenda eriti lootust ja motivatsiooni, ei motiveeri inimesi muutusi taga ajama, muutuste kallal töötama, kui see on selline tii või selline negatiivse kallaga sõna. Et see on veidi problemaatiline, just selle teemal on juba aastaid, kui mitte aastakümneid vaieldud. Iseenesest ma arvan, enamus aktiviste ja akadeemikud ja teadureid on jäänud selle juurde, et see on ikkagi üks paremaid sõnu ja kuna majanduskasv on selliseks religiooniks tänapäeva ühiskonnas muutunud, siis võib-olla ongi vajalik selline eraldi spetsiifiliselt provokatiivne sõna, mis tegelikult suhteliselt agressiivselt ründab seda majanduskasvu imperatiivi. Sellepärast on selle sõna juurde jäädud. Tegelikult inglise, vabandust, hispaania keelsest ja ladinakeelsest tulemisse sõna etümoloogiliselt tähendab tegelikult jõevet, mis on oma kallastest välja valgunud ja on tekitanud ülevujutuse ja siis taandub tagasi oma kallaste, oma jõeaurgu. Et sellel on tegelikult positiivne vaste ka olemas, et see on nagu oma normaalse suuruse raamistiku sisse tagasi mahtumine. Nii, ja mida ennast tasaareng kujundab? See on põhimõtteliselt selline lühike definitsioon, et põhimõtteliselt tasaareng, degrowth, tasamajandus tähendab seda, et tootmise ja tarbimine peab vähenema, see peab aga vähenema õiglaselt. Õiglane tähendab siin seda, et kõige haavatavamad inimesed, inimgrupid või kodanikud või rahvad või riigid ei nende majanduse kogu toodang või nende palgad või nende tarbimine ei tohi muidugi langeda, kui nad nii juba nelja käes vaevlevad või piisud liiga vähe teenivad raha. Et me räägime siin siiski tõstusriikide sisemajanduskogu produkti langemisest ja samamoodi sellega kuulub siis ka automaatselt kokku see, et tõstusriikides või kõikide enda majandussüsteemide ja heaoluriikide sõltuvus SKP kasvus peab siis ümber muudetud saama, et see, et me peame need majandussüsteemid ja heaoluriigid infrastruktuuri, ümberstruktuuri struktureerima niimoodi, et need ei oleks enam SKP kasvus sõltuvad. Sellega peab siis kaasnema samamoodi inimeste heaolu tõus, inimelu kvaliteedi tõus, aga peamine fookus on muidugi ka mitte ainult sotsiaalsel dimensioonil, vaid ka ökoloogilisel dimensioonil ja nimelt, et me ei tarbi enam rohkem ressursse, kui maailm suudab selle heidetega toime tulla, et me ei panusta enam fossiilsete ressursside kaevandamisel või kasutamisel energia ja elektri tootmise tarbes, vaid me pöördume taastuvenergia suunas ja me siiski ka vähendame selle taastuvenergia ressursside tootmise, sellepärast meil on vaja seda kõikidele õiglaselt jagada ja praegu, nagu enamus, mis kindlasti teavad, tõstusriigid, globaalne põhi, Global North, igal juhul tarbib üle oma võimalust ja elab põhimõtteliselt teiste najal ja teiste arvelt. Et kohalik globaalne tasand on tasaarengu idee puhul tohutult tähtis ja ka lühiajaline kauge tulevik. Et nii ajaline kui ruumiline aspekt on väga tähtis, aga see peab olema nii sotsiaalselt kui ka ökoloogiliselt siis jätkujutlik. Et see peab arvestama eriti just haavatavate inimgruppidega ja haavatavate liikidega. See peab arvestama tuleviku ja tänapäeva põlvkondadega nii Eestis, Euroopas kui ka kuskil Lõunamaasaarel ja Afrikas. Nii siis lühidalt korra, kuidas see tasaareng välja peab nägema, et esimene kritika tuleb alati inimesed, kes ütlevad, et kuulge, mitte ega ju mingi Afrika farme või India talunik ei pea hakkama oma toodangut vähendama, et see on muidugi absurdne, et neil on nii kui nii liiga vähe ja nad
toodavad liiga vähe, et nad ei saa oma perekondagi toidetud võibolla. Et loogiliselt teatud rahvad, teatud riigid, teatud inimgrupid ei pea oma tarbimist ja tootmist vähendama, aga me räägime siin sellest, kuidas tööstusriigid, mis on siin, mida te näete siin ekraanil, on need sinine kuubik, nemad peavad oma SKP majandusmahtu korralikult kahandama. Eesti kuulub põhimõtteliselt siiski veel nendes sellesse punasesse kasti, mis on siis toonane teine maailm, nagu kui ta liidust pärinenud iseseisvalt riigid nüüd. Kuigi Eesti tänu põlevkivil on oma ökoloogilise jalajälje suures suhtes ikkagi võrdlemisi kõrgel ja kaalub isegi üle väga paljud tõstusriigid, mis on sinises kastis, et meie ei ole ainult selles punases kastis, et me peame korralikult tegema ökoloogilise jalajälge per capita suhtes langetama. Aga just see on seotud põlevkiviga peamiselt. Ja siis developing countries, arengumad, need on selles brunnis kastis, kellel on siis õigus muidugi inimväärikuse, nii-öelda dignity lifeline, selle nimel veel tõstama toodangute tarbimist, et kõik saaksid sõnud olla, et kõigil oleks piisav eluruum, haridus, turvalisusriigist tagatud ja nii edasi. Et neil on seda igal juhu vahe tõsta, aga selleks, et me saaksime kõik lõppude lõpuks sotsiaalses mõttes õiglaselt olla selles kaitstud ruumis, selles environmental spaces, mis on nii sotsiaalselt kui ka ökoloogiliselt pikaajaliselt jätkusuutlik, peame meie oma majanduse kogumahtu langetama, et muidu meil ei ole ruumi tervel maailmal. Kõik ühesõnaga arengumaad ei saa ju nii palju tarbida ja toota, kui seda teevad tööstusriigid, et nii palju ressurssi ja ruumi meil ei ole lihtsalt, et selleks, et see oleks õiglane ja õiglaselt jagatud kõigi vahel, ka tulevikupõlvkondade vahel, me peame meie just oma majanduskogumahtu langetama. Et seda peaks siis see graafik illustreerima. Mis sobib ka hästi ja mis illustreerib seda sama põhimõttet ka väga hästi, on Kate Roworthi sõõriku majandus, et võibolla te sellega juba tuttavad. Ma vaatasin just praegu kelle, et ma räägin kuidagi kauem, kui ma plaanisin ja mul need slaid on veel päris palju, et ma võibolla hakkan üritan kiirendada oma jutu, aga ühesõnaga see ökoloogiline lagi ja sotsiaalne põlve. Ei ole. Okei. Okay, ma siis võibolla ma vaatasin praegu lihtsalt telefonile ja vaatasin, et 23, et oi, kas ma peaksin 7 minutiga lõpetama. Okei. Et sõõringu majandus, ma arvan, on suhteliselt selline hea illustratsioon sellele, kuidas me peame arvestama kahe dimensiooniga, mis on kõige tähtsamad, mis on siis ökoloogiline ja sotsiaalne dimensioon, mis puudutab siis meid ümbritsevad elukeskkonda ja loodust ja maakera ja teisalt puudutab siis ühiskonda, demokraat, et meie inimest ise enesena, rahvas meie ümber, rahva kooshoidu, inimelu kooselu ja nii edasi, inimelu kvaliteeti. Et see illustreerib siis hästi, kuidas toimiv jätkusuutlik majandus, ka tasaareng näiteks, kuidas see peab mahtuma sellesse rohelisse sõõrikusse, et ta ei välju ökoloogilisest laest nii-öelda, mida ta on praegu teinud, kui me vaatame planetary boundaries, et planeedi piirid, selle juurde me jõulin ka hiljem, et me oleme kliimamuutuste, lämmastiku ja fosfori kasutamise puhul monokultuuridega põllumajanduses, see tähendab mullastiku kvaliteedi suhtes, me oleme maa kasutuse puhul, land conversion, tähendab, et meil on hästi palju maa-ala kiirteede, asfalti, sementi, mis iganes selle all, et väga, et seda ruumi jääb üha vähemaks, kus maa saab hingata ja kus süsinik saab ka salvestuda. Ja meil on samuti probleem ka, nagu me teeme, elurikkusega, bioloogilise mitmekesisusega. Need on kõik, need neli piir on juba ületatud ja me üha enam üritame need iga aastaga. Et see on tohutult problemaatiline, et me oleme sellest laest juba üle lae katki löönud nende aspektide kohalt ja samamoodi ja teiste puhul me läheneme sellele laele hoogsalt ja sotsiaalse põranda suhtes me jälle nagu need jätkusuutliku arengu eesmärgid ÜRO poolt, me ei ole suutnud tagada tegelikult puhast joogivet, piisavalt toitu ja kaloreid, piisavalt tervist, haridustased, demokraatilisi eesmärke, et meil on tohutud probleemid ka
meil on hästi palju vajakaga, mis puudutab siis sotsiaalset põrandat. Et need on need kaks suurt eesmärki, mille sees peab üks jätkusuutlik majandus toimima. Et ta peab oma toodangut ja tarbimist teatud riikides, kus see on üle lae, väljaspool lage juba, peab tagasi tõmbama, kahandama ja vähendama ja lasma teistel riikidel, siis kus seda veel ei ole piisavalt, kas toidu tarbimise, joogi või hariduse või mis iganes mõttes, laskma neil sellesse rohelisse piiri sisse tulla. Et ja, ühesõnaga, see illustreerib hästi, kuidas need kõik aspektid on sotsiaalselt ja ökoloogiliselt jätkusuutliku majanduse ja elukvaliteedi suhtes hädavajalikud. Et sellest erinevate indikaatorite ja graafikute puhul on kaua töödetud, et see illustreeriks hästi, sest loogiliselt, kui näha sellist graafikut, siis ma arvan, see illustreerib paremini, aitab paremini mõista, et majandus toimib tegelikult nii ühiskonna kui ka keskkonna, looduskeskkonna vahepeal ja tal on piirid ees. Kui meie ühiskond on täis liiga suurt ebaõiglust, kui meil on liiga palju kuritegevus, kui demokraatia ei toimu, kui inimesed on näljas, siis majandus ka enam ei saa toimida. Majandus ei saa enam sel juhul toimida niimoodi, nagu me seda praegu, nagu ta praegu toimib. Ta praegu ka ei toimi hästi, kui me arvestame erinevaid majandus- ja finanskriise, mis pidevalt meie majandussüsteemi ja demokraatid ja ühiskonda raputavad. Aga ühesõnaga see peaks see eesmärk iseenesest olema. Et majandus, tal on piirid ees, tal on nii sotsiaalsed piirid, kui ka tal on ökoloogilised piirid. Et ta ei saa areneda ja kasvada lõputult ükskõik kus suunas, ükskõik kui alla ja ükskõik kui kõrgele nii-öelda. Et see on see põhi, see on see point siin. Ma arvan, mis puudutab veel tasaarengud on, et see on natuke ka seotud just selle sõriku majandusega, et Euroopa Komisjon jätkusuutlik areng, mis on baseerub siis Brundtlandi aruandel 1987, kõik baseeruvad sellel hüpoteesil, et majandus, loodus ja ühiskond, see tähendab see sotsiaalne sfäär, need on oma vahel võrdsed pallid, need on nagu oma vahel võrdsed sambad, nagu te näete vasakul pool. Ja see jätkusuutlik areng või jätkusuutlikus on siis katus selle kohal või siis ta on see kese nende kolme palli keskel, mis on siis nõrga jätkusuutlikuse tunnus, kuidas on ehitatud jätkusuutlikus üles, sest tegelikult tugev jätkusuutlikus hüpotees või see tees ütleb, et nad ei ole võrdsed, seal on väga selge konkreetne hierarhia, et üks on ühe palli sees, üks on teisest olulisem, tugevam, võimsam, ettearvamatum, mida iganes, ja üks peab teist teenima. See tähendab, et kui te vaatate paremale poole tugeva jätkusuutlikuse mudelit nii-öelda, siis see on tegelikult peaks ka täiesti minu arust isenesest mõistetav olema, et maakera eksisteeris juba ammu enne, kui inimesed siia tekis ja kui tekis inimelu ja kui tekis ühiskond ja demokraatia ja heaolu riik, nagu me seda praegu tunneme, et üks eenes igal juhul teisele, et üks oli ilma teistega võimalik ja samamoodi eksisteerisid erinevad inimelu vormid ja kooselu vormid, erinevad põlisrahva külad, erinevad riigid, ükskõik kuidas, mida me riigial silmas peame, erinevad kogukonnad ja kooselu vormid eksisteerisid enne, kui tekis majandussüsteem, nagu me seda praegu tunneme, eriti see neoliberalistlik kapitalismi peal põhinev majandussüsteem. Et üks ennast teisele, see tähendab, et üks tegelikult on loogiliselt sellest sõltuv, kus ta pärines. Et majandus on sõltuv ühiskonnast, majandus peab tegelikult teenima ühiskondas on majanduse eesmärk, et majandus on tegelikult abinõu eesmärgi saavutamiseks ja eesmärk peaks olema inimelu kvaliteet ja inimese heaolu suurendamine ja tagamine ja kaitsmine ja samamoodi, kuna inimese elu, eksistents ja heaolu ning elu kvaliteet sõltub loodusest ja ümbritsevast puhtas elukeskkonnast ja ressurssidest, siis meie peame tagama ja kaitsma ka ökoloogilist palli, mis meie ümber on, mille peal me elama, millest me sõltume, et üks ei saa teiseta läbi ja praegu on paratamatult, me järgime juba aastakümneid nõrga jätkusuutlikkuse ideed, kus need on esial nagu optiliselt igasugustel flyerit, neid kujutatakse võrdsete pallidena või võrdsete sammastena, aga tegelikult tihti peale, kui me nüüd vaatame
mis on Euroopa Komisjoni või Eesti valitsuse prioriteedid ja nii edasi, siis majandus on alati see prioriteet. Sellele järgnud võib-olla inimesed ja võib-olla siis kolmandal kohal, kui sobib, kui on mugav, kui kuidagi jääb aega ja raha üle, siis tegutseme ka natuke looduse või keskkonnakaitsega. Mis on nüüd korona puhul natukene teistmoodi, sest nüüd lükatakse muidugi teatud lühiajalised majanduskasvumi eesmärgid, panakse nagu pausile ja ikkagi väärtustatakse inimelu ja inimtervis ka veidi rohkem kui võib-olla tavaliselt. Et see on natuke selline eraolukord, mis ei tähenda ka seda, et see on ju ainult ajutine, et tavaliselt poliitilisel liidil ei ole ju plaaniski seda pikaajalisemalt nende prioriteetide juurde jääda. Ja mida näiteks Madis eile kuulas ja mainis, mis oli minu arust väga huvitav kommentaar, oli sellele, et tavaliselt selle kolme samba puhul tõesti jääb selline mulje, paratamatult, kui vaatad seda kolme sammasse ja selle katusega, siis jääb see ka mulje, et tavaliselt majas võib-olla seda keskmest sammast ei olegi, et maja ju seisab kahe seina peal, katus seisab kahe seina peal, sees on tühi, et selle ökoloogilise environmentali samba võib ju vabalt välja võtta ja asja ei kuku kokku. Et see jätab võib-olla sellise väga-väga vale mulje, et katus jääb seisma, kui selle ühe välja võtta. Katus jääb ka seisma, kui võtame ühiskonna või sotsiaalse õigluse välja. Et kui ta seisab selle kahe samba peale edasi, aga tegelikult see ei ole nii, kui me vaatame tugeva jätkusuutlikkuse graafik, et üks on teisest tohutult sõltuv, et see samba süsteem ja samba kujund jätab väga vale mulje ja võib-olla mõjutab seda arusaama jätkusuutlikust arengust väga vales suunas. Ja siis ma räägiksin ka hästi ruttuvel ökoloogilisest ja sotsiaalsest dimensioonist, mis on siis nagu need põhikriisid. Te võib-olla juba tunnete planeedi piire, et see on see Rockströmi poolt kujundatud selline kuulus graafik, kus näitab, et meil on 9 olulist aspekti, mis puudutab ökoloogilist jätkusuutlikkust ja me oleme 4 juba ületanud. Ja siin toona ei olnud veel ületatud, nüüd me oleme juba ka 4. Ületanud maakasutuse. Aga igal juhul just näete, et lämmastiku fosfori kasutamine põllumajanduses, bioloogiline mitmekesisus, kliimamuutused ja maakasutuse muutused on need, kus me oleme juba piirid ületanud ja me läheneme teiste puhul ka. Need on tohutu keerulised arvestused, aga see peaks andma lihtsalt sellise aimu, kui keerulises olukorras me juba oleme ja kui kiire ja kui vajalikud on väga kiired muutused. Paremal pool on ökoloogilise jalajälje kaart, mis on siis muunutatud vastavalt sellele, kui suur on kohaliku kodaniku, näiteks Ameerika Ühendriikide kodaniku jalajälg. Kui Eestit on väga raske seal põhimõtteliselt näha, aga näha on, et Euroopa riigid ja Ameerika Ühendriigid on tohutult palju suurema jalajäljega tegelikult geograafiliselt neil seda pindale jagub. Ja kui me võrdleme seda näiteks Lõuna-Afrika või Afrika või Lõuna-Ameerikaga me teatud Aasia riikidega, siis nende ökoloogiline jalajälg on kordades väiksem. Mida tuleb ka maininda siin, mis võib-olla jätab sellise veidi petliku mulje, on see, et jääb muidugi mulje, et teatud Aasia maad nagu India ja Hiina on tohutult suured. Me peame siis arvestama sellega, et sinna läheb sisse see toodang ja ressursside kasutus, mis tuleb mida kõik importitakse, eksportitakse siis Lääne-Euroopas või Ameerikas. See on sinna sisse arvutatud, et per capita inimese kohta on tegelikult Hiinas ja Indias ju ökoloogiline jalajälg tohutult väike, aga kui sinna sisse arvutada kõik need elektroonilised vidinad ja kõik need eesärgid, mida me ostame odavalt Euroopas või Ameerikas, siis nende jalajälg suureneb ka. Sellepärast need jätavad võrdlemisi suure ökoloogilise jalajälje mulje siin kaardil. Nii. See on selline komiks, see on praegu see, kuidas kliimamuutuste eitamine toimub, et me kas eireme seda või me süüdistame teisi, me süüdistame kas Hiinasi, me süüdistame teatud tõestusi, me süüdistame poliitikud, mida iganes kogu aeg leiab mingisuguse patu aina ja lõpetelpus, kui meil neid argumentides puudu jääb, siis me ütleme, et kui me proovime siis adaptsioon poliitilistele eesmärkidele rõhuda, et küll meie saame hakkama. Eesti osales näiteks Rio de Janeiros
Brasiilias jätkusuutliku arengu ÜRO konverentsil T-särkidega, kuhu T-särgi peale oli trükitud Estonia, welcome to Estonia, the most climate resilient country in the world. Aga et Eestis mereveed tõus ei hävita nii paljud kui Bangladeshis, Eesti temperatuurid ei muuda põllumajandust, kõlbmatuks ei muuda elukvaliteeti võimatuks nagu Aafrikas või Lähis-Idas, et meil on veel nii palju metsa, meie temperatuurid ei lähe 50 graadini seljuses, meie puhul see põhja merevee tõus ei hävita nii paljud elukeskkonda ja nii edasi, et mis on tegelikult tohutult eetiliselt tohutult problemaatiline, et minna kuhugi Lõuna-Ameerikasse ja seal ringi osta teesõrkidega, kus me eputame, et Eestis kliimamuutused elukvaliteeti ei hakka mõjutama, et tulge siis, kus me jälle pagulasi nii kuni ei aksepteeri eriti, aga et see on igal juhul selline kriitiline suhtumine, et Eestis ma olen kuulnud palju sellest suhtumist, et meid see ju nii väga ei puuduta, meie nii need probleemid ei ulatu, aga paratamatult me elame väga globaliseerinud maailmas, kus erinevad majanduse muutused ja inimpagulaste liikumised ja põgenemised ja kriisid mõjutavad igat teistrik ühiskondaga mujal, ükskõik mis aspektis ja ükskõik kui kiiresti ei pruugi muidugi koheselt tulla, aga me oleme globaliseerinud maailmas juba liiga üksteisega seotud, nii negatiivses mõttes kui ka positiivses mõttes. Ja sotsiaalne dimensioon, mis on nüüd siis see teine, kus me enne sõrikumajanduse puhul vaatasime, et jah, me ei tohi sotsiaalsest põrandast alla kukkuda, et see on see majanduse eesmärk, et see peab tagama teatud elukvaliteedi, teatud inimväärika elu kvaliteedi ja heaolu. Et siin on näiteks klassikuline näide, millega illustreeritakse sotsiaalset ebaõiglust või sissetulekute vahet, et ma arvan, et see on tehtud Sao Paulos või Rio de Janeiros, Brasiilias, kus on siis need favela slamid on ühel pool ja sinna vahele on nagu näete keskel, need ei ole kaks erinevad fotod ja seal ongi selline kivimüür vahepeal ja selle kivimüüri taga on siis rohesed puud ja niidetud muru ja tennisväljakud ja siis need pilvelõhkujad, kus igal korrusel suurel rõdul on siis oma ette bassein veel, et see illustreerib seda ebaõidlust, et jätkusuutlik sotsiaalne stabiilne ühiskond ja jätkusuutlik areng ei saa rääneda sellel, et me elame sellises maailmas, kus ebaõiglus on nii tohutus, sest see muudab ühiskonna, demokraatia ja elukvaliteedi tohutud ebastabiilseks ja toob enne seda kaasa loogiliselt kriminaalsuse, mis on täiesti arusaadav sellise kuarastada sellist ebaõiglust. See komiks siis illustreerib peidikene seda globaalse põhja, globaalse lõuna asjaolu, et me küll Euroopa Liidus ja Ameerikas ja ÜRO-ga toetame mingil määral Aafrika ja lõunariikide arengumaade arengut ja teatud projekte ja nii edasi, aga põhimõtteliselt, mis nendeni jõuab, on ju siiski me põhimõtteliselt siiski anname natukene neile siis sümboolseid abirahasid, aga samas on meie oma subventsioonipoliitikaga ja importi ja ekspordiga me hävitame kohapealsed majandused, kohapealsed toimetuleku mehanismid ja protsessid ja oleme oma monopolid ja oma toodangu siin eksporteerinud, kus kohalikul turul ei ole võimalik kohalikel konkureerida, et me tegelikult hävitame nii nende elukeskkonda erinevate heidetega, me tekitame kliimamuutused avalduvad seal kõige rohkem, kuigi nemad on selle kõige vähem süüdi on ju. Ja me ka oma majandussüsteemiga, oma ekspordi ja importisüsteemiga, mis põhineb rahvusvahelisel konkurentsi võimel ja selle tõstmisel, me hävitame koha peal see majandus, ükskõik kas see siis on sellisel väiksel skaalal talupidamine või mis iganes, aga kui Senegali ühesõnaga Senegali kalurid ei saa enam kala püüda ja oma perekonda toeta sellepärast, et Euroopa Liidu laev tehased on nende kalda ees ja püüavad tohutute kõrgtehnoloogiliste vahenditega parvede kaupa kalad oma võrkutesse ja toodavad, töötlevad siis need kohe kalakonservideks laeva peale, siis tuuakse need Euroopa turule, siis ei ole neil üle elamisvõimalust ja samamoodi on ka siis subventsioneeritud lihad toodetega või kiimapõlbrika ja nii edasi. See on hästi keeruline, kuidas majandus toimub, aga me hävitame igal juhul nende reaalsed toimetuleku võimalused ja mehanismid ja struktuurid. Ja see on ka üks mu lemmik pilte, mis on
Peter Menzeli ja Faith Dialloosi poolt selline raamat, kus on illustreerisid siis iga pere, nagu erinevate riikide niimoodi keskklassi perekonna omandit ja mida see perekond omab ja mida, mille üle tuhk on ja mida ta siis eksponeerib. Siin on meil siis kõrval näha need kaks kontrasti. Ma arvan, et see vasak on just suge Ameerika Ühendriikide eeslinna kahelapselise perekonna selline omand ja mida nemad omavad selles majas omas ajamajakeses ja siis paremal pool, ma ei mäleta, kas see on Omaanis, aga see on kuskil lähisidas Põhja-Aafrikas, Ida-Aafrikas on igal juhul see pilt tehtud, et Etioopia, Somaalia, Omaan kuskil seal. Et see on see tohutu kontrast. Ja paljud inimesed võib-olla arvavad, et see sotsiaalne õiglus, et miks see palkade vahed, miks peame meie sellepärast muretsema, kui meil läheb hästi, et see ju meid ei puuduta. Ja nende kahe graafikuga ma nüüd tahangi korra näidata seda, et esiteks, kuidas et on kaks vale hüpotees, on kaks vale oletus. Üks hüpotees on, sotsiaalne ebaõiglus ja palkade vahe on kahanenud aastatega, et majandussüsteem, kapitalist, neoliberalistik majandusmudel on kuidagi taganud seda, et näljas olevad inimesed on vähem, see võib ka tõsi olla, aga sissetulekute vahe on suurenenud, see ebaõiglus on suurenenud ja seda on vasaku graafiku puhul hästi näha ja seda on ka näha eriti arvestades sellega, kui võrd tohutu on see vahe sellel, millise osa sissetulekust me kulutame toidule. Et ühesõnaga, kui te vaatate Ameerika Ühendriike või Saksamaad või Hispaaniat siin vasakul graafikul paremal pool, siis see rahvastik, kes miselt kulutab heal juhul 15%, tegelikult enamasti ka 8% oma palgast toidu saanud. Lilian, ole hea, võib-olla tõlgi ka, et mida need graafiku nooled tähendavad, mis seal öeldud on? Need nooled näitavad lihtsalt, et see Hispaania on see sinine punkt, Saksamaa on see punkt, et need nooled ei tähenda vasakul graafikul mitte midagi, aga vasakul graafiku need kaks X ja Y teljed, need tähendavad ju, horisontaalne telg tähendab seda, mis on see per capita sissetulek, et see on võrdemise suur, mida rohkem paremale minna, Ameerika Ühendriikidel on ja Bermudal on siis kõige suurem sissetulek siin. Bermuda on muidugi teatud, mõttes me teame, et see on rahapesu pealin, et see ei ole muidugi kohalike palk, mis seal läheb arvesse, vaid seal on erinevate korporatsioonide ametlik aadress ja sellepärast tõuseb see kunstlikult selle kohaliku sissetuleku, kohalik sissetulek per capita mõttes. Aga kui me nüüd vaatame vasaku, siis näiteks Kesk-Aafrika vabariik, mis on see kõige ülemine, kõige vasakul pool näiteks, nende all sissetulek siis kuus on kuskil seal $5, $10, mis iganes, $100, aga põhimõtteliselt väga madal võrreldes näiteks Bermuda ja Ameerika Ühendriikidega ja me näeme, kuidas nemad peavad siis maksma 65% oma sissetulekust toiduhankimisele, mis muudab siis arusaadavaks selle, et kui näiteks toiduturgude spekuleeritakse ja toiduhind näiteks jahu või teatud baastoiduvahendite hinnad, mais, jahu, suhkursool, mis iganes, kui nende hind tõuseb 1%, siis see on sellele vasakule grupile rahvale tohutult draama, et seal me põhjustame aktiivselt igast toiduainetest spekulatsioonidega näljahädased. Et see lihtsalt näitab seda põhimõtteliselt, kui suur see ebaõiglus on, et kui ühes maas saavad inimesed 8% palgaga hästi söödud saada ja neil on kaks külmkappi toitu täis ja toit läheb tõenäoliselt halvakski, sest seda on nii palju, siis vasakul pool ei piisa võib-olla isegi 60% või 70% palgast, et perekonda toita. Ja paremal, et see on siis see üks hüpotees, et globaalses rahvusvahelises mõttes on ebaõiglus kasvanud ja kasvab üha enam. Ja toidu hankimine, toidu ostmine on üks peamised ellujäämis aspekt, et kui see on nii tohutult ebaõigluseks muutunud, siis me ei saa rääkida stabiilsest sotsiaalselt õiglasest ühiskonnast või globaalses skaalal. Ja parem poolne näitab siis seda, kui on tegelikult sotsiaalne ebaõiglus või sotsiaalne õiglus
ja see, et sisse tuleb kuristik ei suureneks, vaid pigem kahaneks, nagu see oli 50-60 aastat tagasi lääne ühiskonnas pigem tavaline. Kui me praegu arvame näiteks neoliberalistlikus ühiskonnas, et see ei puuduta meid, et meie elukvaliteet selletud ei lange, et meil on ebaühtlane ühiskond, siis see graafik illustreerib seda, kuidas elukvaliteet, tervise kvaliteet ja sotsiaalne kaitse ja sotsiaalsed probleemid just, et need tervise kaitse, tervise lävend ja sotsiaalne kaitse, et need on kõik seotud ühiskonna ebaõiglusega. Et parema pole näha, et sotsiaalsed probleemid nagu kriminaalsus, mõrvad, ületoitumine, võibolla erinevad ja just palju inimesi on vanglates, psühholoogilised probleemid, alkoholi ja narkootikumide kuritarvitamine ja nii edasi, et kõik need asjad on seotud tegelikult sotsiaalse ebaõiglusega, et mida vähem sotsiaalset ebaõiglust, nagu me näeme vasakul pool, on Jaapanis, Norras, Rootsis, Soomes ja Skandinaaviriikides on seda võrdlemise vähe, et seal on ka tegelikult vähem sotsiaalse probleeme ja seal on parem tervis. See Index of Health and Social Problems nende puhul on better, et sa, mida allapool seda parem, on selle tervishoiu ja sotsiaalse heaolu skaala ja mida kõrgema siis seda halvemaks. Mutab, et kuna näiteks Ameerika Ühendriikides on tund, me teame, on sotsiaalne ebaõiglus tohutult suur, et seal on tohutult palgavahed, siis nende ühiskonnas on ka tervise kaitse, tervise hoida sotsiaalsed probleemid palju, palju hulga suuremad kui Jaapanis ja Skandinaaviumad. See illustreerib seda, kuidas see meid puudutab. Et asi ei ole selles, et meie elame piisavalt hästi ja nii edasi, vaid see puudutab ühiskonda kui tervikud meie ümber. See puudutab siis kriminaalsus, sotsiaalsed healu riiki, tervishoiusüsteemi ja nii edasi. Et see pidi seda illustreerima, need kaks graafikud. Ja nüüd ma hakkangi lõpupoole jõudma. Kui see küsimus on näiteks, siis miks praegune majandussüsteem on põhjustanud nii palju kriise, nii sotsiaalsel kui ka ökoloogilisel dimensioonil, et sotsiaalsel kui ökoloogilisel tasandil, siis ma arvan, need kaks graafikud illustreerivad seda kõige paremini, et kus see probleem on tegelikult tekinud. Ja ma arvan, et see vasakpoolne graafik illustreerib seda suhteliselt hästi, see on keerulisem, see on selline akadeemilisem graafik, aga parempoolne on selline tuntud jäme majandus, kus SKP-se kuguneb ainult see nähtav jäämegi, et ainult see kapitalistlik turg, SKP koguväärtus ja palgatöö mahub sinna, mida mõõdetakse, mida väärtustatakse meie majandussüsteemis. Kõik muu, mis kuulub tegelikult majandusse, sest majandus isenesest tähendab ju inimese kooselu toimimist. See on inimeste kooselu toimimise protsess. Sellesse kuuluvad tohutusuur hulk teisi aspekte ja teisi kooselu väärtusi tõstvaid aspekte nagu elukvaliteet, kinkimine, armastus, erinevad tunded, erinevad praktikad, erinevad protsessid, erinevad kooselu vormid, perekond ja nii edasi, haridus, teatud väärtused ja healuriigi garandid, et need on kõik tegelikult selle majandussüsteemi tegelikult alustalad ja nendest me sõltume, aga neid ei mõõdeta tihti peale siis SKP-ga või sellise kvantitatiivse majandussüsteemi mudeliga. Ja vasakpoolne graafik illustreerib seda selles mõttes veel spetsiifilisemalt, et me väidame, et on olemas taastav ja tootav majandus, nii et tootav majandus on siis see jääme tipp, mida on üle vee näha, mis on vasakul graafikul siis üleval pool seda paksumusta joont, mis on see monetarist ekonomi, ühesõnaga see raha majandus või tootav majandus ja all pool on siis see taastav majandus. Taastav majandus põhineb põhimõtteliselt kahel sambal, tal on kaks aspekti. Üks on meid ümbritsev puhas elukeskkond, loodus, need loodusressursid, kõik need protsessid, mis meie heitmetega peavad toime tulema, mis meie heitmeid salvestavad, mis pakuvad meile puhast õhku, põhugivet ja nii edasi. Ja teine aspekt on siis hoolekandetööd, näiteks laste kasutamine, vannurite eest hoolitsemine, haigete eest hoolitsemine, elukvaliteedi tõsmine, mitte ükski inimelu ei ole väärtuslik ilma sellise hoolekandetööta. Kui me mõtleme nüüd
näiteks Maslow püramiidile inimelu, inimese vajadustest, siis peale toitumist, peale sellised elementaarsed füüsilist vajaduste rahuldamist on hoolekande tööks tähtsamid asju selleks, et meil on vaja tunnustus, meil on vaja positiivsed tundid, aga meil on vaja hooltunda inimeste ümber. See kogukonnas tunne, ma arvan, seda me märkame korona ajal nüüd kõige rohkem, kuidas võibolla, kuidas osadel see vajakam, kuidas me võibolla ei saa perekonna liikmetega kokku saada, kui oluline see meie elukvaliteedi tarves on. Et põhimõtteliselt vasakpoolne graafik siis näitabki seda, et praegune majandussüsteem on kunstlikult ehitanud seina, klaas, põranda, mis iganes, kuidas me seda kutsume, on sellise joone tõmmanud nende kolm, nende selle taastava ja tootva majanduse vahele, mis tekitab siis selle taastava majanduse puhul kriisi nii ökoloogilises kui ka sotsiaalses mõttes. Et nii ecological processes kui ka caring activities, need on kriisis, sellepärast, et neid väärtustaseks üha vähem, nad on oma ressursside mõttes lõpukal, ükskõik, kas me räägime burnoutist, siis hoolekandetöö puhul või nüüd me märkame seda ka haigla puhul, et meil on rohkem arste vaja, meil on rohkem hoolekandetöötajaid vaja selliste kriiside puhul, et me oleme väga palju säästupoliitikat hoolekandepoliitika puhul ja nende erinevate reformidega just sealt raha välja põhimõtteliselt pigistanud ja ressurss välja pigistanud ja pole seda piisavalt väärtustanud ja samamoodi me toimime ka elukeskkonnaga, et see muutub üha problemaatilisemaks. Eestis on võibolla vähe tunda, aga seda hakkab üha ka Eestis üha rohkem tunda olema. Et minu arvast vasakpoolne graafik illustreerib seda hästi, et mis siis on seespool majandust ja SKP, mis on väljaspool, millega arvestatakse, mida saab arvutada SKP ja mida ei saa arvestada, et mis on fookuses, mis on blind spots, mis on selline mida me põhimõtteliselt ei tea, et see eksisteerib, me kuidagi tunnustega märka seda, mis on meie jaoks ka isenesest mõistetav, mis on problemaatiline. See isenesest mõistetavus ei tähenda seda, et me, me saaksime selleta hakkama, et see on võibolla kõige vajalikum just, et see väärtuslik, mitteväärtuslik, produktiivne, reproduktiivne, see tähendab taasta tootav. Et ma arvan, see illustreerib seda põhjus sellele, miks me oleme praegu kriisis ja miks me oleme sellises mitmedimensioonilises kriisis, et meil on ökoloogiline kriis ja meil on sotsiaalne kriis ja meil on põhimõtteliselt ka majanduskriis, sest see majandussüsteem ei ole ju jätkusuutlik, kui me vaatame seda. Ja see on üks mulle lemmik tsitaate, ma lihuan lõpu oma selle ettekandega lõpuli, et majandussüsteem, majandusteadused on ju teadupoolest sotsiaalse teadus, et see ei ole nagu füüsika, keemia, bioloogia, et see on tegelikult interpretatsioonipõhiline teadus ja majandusteadlased on välja mõelnud majanduse kasvu või majanduse kasvu imperatiivi ja see tsitaat peaks siis välja tooma selle, kui naeruväne siis ennast on, et me ka selles usume. See on selline mäng, kus ma tahtsin natuke teid aktiivsemalt kaasata, sest ettekandusega ma arvan, et me ei jõua seda näha. Ma lihtsalt võib-olla seletan nende piltide puhul ruttu ära, et mis läheb SKP-sse sisse, mida taas areng või taas majandus kritiseerib, et kui ema võib lapsed rattuga lasta aeda, siis ei lähe SKP-sse sisse, kuigi nad on kõik värske õhu käes, liiguvad logistika ja transportest on organiseeritud, see ei lähe SKP-sse sisse, kui näiteks abielubaas keskmisel ülemisel pildil on koos abielluvad ja mees jääb näiteks koju hoolekandetööd tegema, läheb majapidamist korraldama ja lapsi üles kasvatama näiteks. Meelega vastupidine rolli vahetus siin. Siis see ei lähe SKP-sse, siis tema ei teeni raha, tema laste eesoolitsemine, neile söögi tegemine, kodukoristame, pesuges on nii, siis see ei lähe SKP-sse sisse, kuigi see on loogiliselt vajalik töö, mida peab väärtustama, aga mis ei lähe absoluutselt arvesse. Paremal pool on näidatud, kuidas mingisugusel vanuril pensionäril on midagi katki läinud ja naaber laenab talle kruvigeere ja akutrelli, see ei lähe ka arvesse, kui see pensionär läheks kaar autosse ja ostaks selle akutrelli, siis see läheks SKP-sse sisse, kuidas ta laenab, seda on vaja ainult kaks kruvi kapi sisse kruvida ja siis ei lähe SKP-sse. Samamoodi, aga imeliku kombel, kui juhtub autoõnnetus, autosõidetakse katki, võibolla inimelud on ohus, võibolla keegi sureb õnnetuses või keegi on koomas haiglas, see läheb SKP-sse, siis kuigi see ju loogiliselt ei tõsta meie elukvaliteetiga, meie majandussüsteemi, kuidas see ei, ühesõnaga, see ei tekita inimene heaolule lisaväärtust juurde. Ja alumine keskmine pilt
on, kui ma mäletan, see kirjeldas seda, kuidas ühel naabril läheb autokaitse ja teine ütleb, et oi, ma parandan sa auto ära, kui sa näiteks minu muru kolmnad järjest niidad. Et see on selline vahetamisprotsess, me kingime üksteisele teeni, et me vahetame, see ei lähe ka SKP-sse sisse, et läheks see ainult SKP-sse sisse, kui üks palkaks ametlikult muru niid ja teine palkaks ametlikult autoparandaja. Ja ananasse ostmine kuskilt lõuna osariikides, mis on lennukiga sisse toodetud ja importitud, see läheb SKP-sse sisse. See, kui sa oma kasutatud maasikide punases võtsed, see ei läheks SKP-sse sisse. Et see SKP mõõdab väga problemaatilisi aspekte inim arengu, inim heaolu ja põhjus majandussüsteemi arengu suhtes. See on üks lemmik düstoopilise filme, mis tegelikult väga valusal maailm just kirjeldab ja illustreerib seda, millises maailmas me elame ja kuidas me ei näe, mis on siis reklaami taha peidetud, mis sõnumid ja mis imperatiivid ja loosungid seal on tihti. Et see on hästi huvitav film, ma võin selle, selle nimi on They Live. Nemad elavad 1982, et see on tegelikult selline 80-ndates naljakas düstoopiline film, aga natuke ka hirmutav. Tasa arengu kohta ma juba olen natukene rääkinud, see läheb võibolla liiga süviti, et ma võibolla pigem vaatan, et mis küsimused teil on, aga see kirjeldab põhimõtteliselt seda protsessi, mis, kuidas me võime kasvusuhtes toimida. Et see parempoolne graafik näiteks seletab seda, et need on need erinevad strateegiad, kuidas jõuda selle jätkusuutliku tuleviku või majandusmudeli, nii et kodaniku, vägivallatu kodaniku allumatusega me saame näiteks fossiilsete tööstuste vastu protesteerida, me saame lihtsa elukvaliteediga, kus me ei tarbi palju, kus meil ei ole palju vaja, kus me oleme rahulga vähem, aga me saame seda voluntary simplicity sellist elustiili järgida, me saame teadustööd selle kohta teha, me saame nagu agnostiliselt olla majandussüsteemi ja SKP kasvusuhtes, et me oletame, et see ei ole enam selline imperatiiv, millel me peame pimesi järgima, vaid me mõtleme pragmaatiliselt järgi, et mille nimel me järgime sellele SKP-le, et miks me usume poliitikud, miks me pooldame poliitikud, kus meile siis SKP majanduskasvu lubavad ja mis, mille nimel nad seda majanduskasvu lubavad ja kellele see majanduskasv tegelikult kasuks tuleb ja mille pärast üldse, et kas see on eesmärk oma ette või kas see on abinõu mingi eesmärgi tarvitamiseks või selleni jõudmiseks. Et ja degrowth ongi siis ka ressursside ümberjagamine ja ma ei mõtle sellega ainult materiaalsed ressurss, vaid erinevaid ressurssi, aga kultuurne muutus selles mõttes, et meie väärtussüsteemid ja väärtushinnangud peaksid teidi muutuma selleks, et meil saaks selline jätkusuhtlik tulevik ka võimalik olla. Ja see kirjeldabki siis seda, kuidas, millest meile ka korra rääkisime, et tasaareng, tasamajandus ei ole majanduskasv, mis on vasakul siis see elevant, et mida rohkem, seda parem, mida kiiremini, mida kaugemale, mida kõrgemale, seda parem. See ei ole ka see steady state economy, see ei ole see nullikasv või see tasakaalumajandus nii-öelda. Ja see ei ole ka retsessioon, see ei ole masu, see ei ole majanduskriis, finanskriis nagu Kreekas või Eestis toona või Kreekas siiamaani, vaid see on teisel väärtussüsteemi, teisel teine väärtuspõhine majandussüsteem, kus majandus ülesanne on inim heaolu garanteerida seda kaitsta ja seda eest hoolitseda ja samamoodi tagada ka ökoloogiliselt jätkusuutlik elukeskkond ja toimiv ökosüsteem. Ja siin on siis mõned sellised alternatiivid, millega mõõta inimarengut või toimivat majandussüsteemi. SKP on täiesti valedel põhjustel ja ma ei tea siia nüüd veel päris, mis põhjustel on ta saanud selliseks kõige kuulsamaks indikaatoriks, millega näidata inimarengud või majandussüsteemi edukust või nii edasi konkurentsivõimed, aga on palju sobivamaid, mida üha rohkem siis uuritakse ka ja kasutatakse juba. Ja piltidel on siis näha erinevad väljendid, nii-öelda konkreetsed utoopiad, kuidas tasaarengud elada praktikas, kuidas jõuda teoorias praktikani, kuidas igapäeva elus seda integreerida. Et siin on erinevad sellised skvotid ja okupeerimisasjad. Ülevalt vasakul on selline Barcelonas üks hästi kuulus haigla, mis seisis tühjalt mitmekümnende aastat, mis okupeeriti aktivistide poolt ja kus nad on rajanud suure kokakanna. Paremal üleval on selline Saksa ökoküla. Siis vasakul keskel on selline swap shop, kus siis vahetatakse riided, kus mina viin suure koti riided, mida ma enam ei vaja ja kui ma kohe peal paar teesek leia, mis mul meeldib, mida mul on vaja, siis ma võtan need kaasa, ma ei pea maksma, ma ei pea, et ühesõnaga see on selline vahetuspood.
siis on sellised kogukonnaaiad paremal pool ja kogukonna farmid, rattaparandus, ühistud ja sellised töötoad ja vasakul on Saksamaal toimiv või toas juba organiseeritud selline kliimalaager, Seagrove Summer School ja Climate Camp, kus siis aktivistid ühinevad akadeemikutega ja mille eesmärk on siis kliimaõigluse eest võidelda ja tasaarengu kohta rohkem uurimustööd teha ja propageerida. Ja need on nüüd 10 poliitilist ettepanekud, mis on sellised konkreetsed ettepanekud poliitilises mõttes, millega seda muudatust, millega tasaarengud, millised reformid on vajalikud, et õige suunas minna. Ma ei tea, kas ma olen nüüd õieti need ära tõlkinud, aga need on nüüd konkreetsed ettepanekud, sest hästi tihti jääb selline mulje tasaareng ja kõik need kliimakaitsed ajavad sellest häma ja mis on need konkreetsed ettepanekud, et need konkreetsed ettepanekud on olemas, et neid on internetis leida. Nende juurde me võime pärast tagasi pöörduda ja ma võin selle slaidi ettepanne hiljem. Ja siin ma tahtsin sest, et näidata teile ideede ja informatus, kui teid huvitab, et on hästi palju kirjandust. Eestis on tasaareng.informatise poolt avatud, seal on väga-väga vähe informatsiooni veel, ma loodan, sinna hakkab tulevikus rohkem infot tekkima. Aga inglise keeles on tohutult hea uudiskirja platform, blogi, raamatukogu, kus on kõik aktuaalsed infot sees, on see digov.info/n. Mis on nüüd palju konverentsid ja suvekoolid ja üritused on nüüd korona tõttu kas digitaalsed või jäävad ära või lükatakse edasi, aga isenes seal platformilt ja eriti uudiskirjalt saab tohutud head informatsiooni ja inspireerivad informatsiooni. Ja kus mina olen aktiivne, on ka siis WeChange ja Vaksumusvendel, need koostööplatformid, need on ka ingliskeelselt olemas, et sa võite neid ka uurida ja need on põhimõtteliselt platformid. Ma ei oskagi seda paremini kirjeldada, kui et see on nagu natuke Facebook, mis on siiski koostööplatform, kus on olemas ka ühendatud sellised asjad nagu pads, et kus saab koos kirjutada samal ajal padis erinevaid tekste, kus on kalender, kus on doodle funksioonid, kus on selline Facebook wall funksioon, kus on palju erinevaid funksioone, kus erinevad gruppid saavad koostööd teha ja üksisega ühineda ja asju kuulutada ja propageerida ja töötada erinevate dokumentide ja ürituste kallal ja küsitlusi korraldada. Et need on need platformid, kus mina ka aktiivne olen. Kui teil nende kohta küsimusi on, kui te tahate mingisuguse väikse projektiga, ükskõik, kas teil on mingi energiaühistu või Fridays for Future Group või mis iganes, kui te tahate otsida mingit koostööplatformi, mis on eriti Saksamaal siin on ka paljud inimesed Facebooki ja Google'is otsus hästi kriitilised andmekaitse suhtes ja üldse, kuna need on kapitalistlikud korporatsioonid, siis need on hästi head alternatiivid erinevate põhjustel just. Ja need on need raamatud, mis annavad hästi hea ülevaate, just see esimene on see Degrowth, see Vocabulary for New Era ja ka Degrowth in Movements, mis näitab, kui palju erinevad liikumisi on tasaarenguga seotud ja kus tasaareng, mis liikumises grupeeringutesse väljendub. Ja põhimõtteliselt kõik raamatud enam vähem võibolla on PDF-ina internetist tasuta saadaval. Ja kui te mingisugused need raamatud ei leia, ma võin hea meelega need PDF-i lingid näiteks Henrikule või ERL-ile saata. Võt. Nii palju siis minu poolt, kui küsimus on kirjutega. Ja nüüd ma panen võibolla oma slideshow kinni. Suurel tähtlili on väga, väga põhjaliku ettekande eest. Väga, väga põhjaliku. Nüüd meil on aeg aruteluks. Kui rääkisime varem, et webinar lõpeb 1:30, siis praegu läks ettekanne võib-olla natukene pikemaks. Ja me ei pea ilmtingimata 1:30 lõpetama, et kui on huvi väga kaasa mõelda, küsimusi küsida, siis võime ka pikemalt teha. Praegu arutleda, küsida, võite vestlusesse kirjutada, võite ennast hääletult võtta, ka helis küsida. Praegu tuli küsimus Marilinilt. Kas on mingid riike, kogukondi või muud sarnast, kus üleminek tasaarengule on juba toimumas? Kogukondi on palju, just kõik need ökokogukonnad ja külad, nagu Eestis ka väiki jala ja Lilleor on ka osalt sellel. Ma arvan, Lilleor on natuke neid teissuguste prioriteetidega võibolla kogukond, aga nad on siiski ka
väga samas grupeeringus, aga väike jalajälg on minu arust üks parimaid näiteid Eestis kogukonna suhtes, aga need välismaal rahvusvaheliselt need on igal pool ja need on üha rohkem tekemas igal pool, kas Portugalis, Hispaanias, Saksamaal ükskikus. Riikide suhtes on asja keerulisem tõesti, sest riigid selleks, et kuidagi rahvusvahelisel turul globaalsel maastikul toimida, nad peavad tihti järgima teatud globaalseid eesmärke või majanduslike eesmärke, et oma konkurentsivõimed säilitada ja nii edasi. See on vähemalt see, mida nad väidavad. Sellega õigustatakse ja legitimeeritakse kõik poliitilised seadusandused ja erinevad subventsioonid, kas põlevkivile, kas massilihatööstusele ja nii edasi. Aga ainuke riik, kus ma nüüd mõtlen, mis on tõsiselt suht erakordne ja mis on ka huvitav, kus on palju teadavid, et ka tehtud sellel teemal, on tegelikult Bhutan, kus on, mis on oma riigi eesmärgiks ja peamiseks indikaatoriks ongi, ei ole seadnud seda sisemajanduskoguprodukti näitajad või majanduskasvud näitajad, vaid see Happy Planet Index, see HPI, mida ma näitasin kohal slaidil, et inimelu kvaliteet ja heaolu, ühiskonna kokkuhoid ja ökoloogilised väärtused on tegelikult seal ka poliitiliselt põhiseaduse poolt kinni määratud, nagu ära määratletud riigi ja ühiskonna eesmärgid. Ja naljakaga on, ma ei tea, kui palju te Bhutanist teate, aga põhimõtteliselt nad on ju ka, nad teavad, et lääne ühiskond ja kogu see globaliseerumine on ohtlik, et see võib nende väärtussüsteemi üle ujutada ja nende majandussüsteemi domineerima hakata ja sellepärast neil on ju ka, siin on väga, väga raske turistina sisse reisida, et võrdes teiste Aasia riikidega on sinna väga raske viisat saada ja kui sinna viisa saada, siis ma arvan, et see üks kohaloleku päev maksab 100-200 dollarit, et nad väga hoiavad seda massiturismi eemal selleks, et see massiturism või need lääne ühiskonna väärtused või majandusmudel ei hakkaks kolonialiseerima nende ühiskonna väärtusi või nende elukeskonda. Et võibolla Bhutan on, ma arvan, üks huvitamaid riike just, mida ta saab uurida. Jaa. Ja mis on minu see üks huvitav, mida ma korra veel mainin, sest võibolla läheb see natuke sellesse sisse, kui ma näitasin seda 10 poliitilist ettepanekut, ta saaren kui tarvis, ma muidugi klikkisin selle nii ruttul läbi, et nüüd ei mäleta, mis see kirjas on, ma võin sellega kohe tagasi panna. Seal oli üks viimased, oli ka reklaami vähendamine näiteks, et see on selline väga konkreetne poliitiline meede, millega näiteks tarbimist vähendada või seda motivatsiooni kogu aeg uusi asju tarbida või uut moodi järgida või uut teesärki või uut nutitelefoni või mis iganes asja on ju. Et reklaami vähendamine, seda on mitmetes Prantsuse linnades näiteks juba tehtud. Et Grenoble on üks linn, huvitav kombel isegi São Paulos, mis on üks suurimaid linnu Brasiilias, on reklaam põhimõtteliselt suhteliselt keelatud. Et see on täiesti huvitav on liikvite linnas, kus, mis on reklaami vaba. Et neid näitid on ka tegelikult päris palju, need on hästi huvitavad. Tahtsin seda ka lisada. Jaa, väga huvitav. Marilyn kirjutas ka Tärni. Marilyn, kas soovid Helis siis ka küsida? Just nimelt. Et kui te mind kuulete, on hästi okei. Siis mul on tegelikult ongi, et samad oli 10 sammu üleminekuks, eks ole, et selle kohta on küsimus, et mul on teooria, et kodanikupalk oleks siuke väga hea, üsna suur muutus, mis aitaks nagu kaasas ka tasa majandusele või tasaarengule üleminekul just tänu sellele, et ma ei ole nagu ekspert, eks ole, aga minu nii-öelda sisetunne on selline, et ilmselt mingil määral tarbimine esialgu kasvaks, aga siis kuna tehtaks ka vähem tööd siukestes nii-öelda mõtetud plastprügi tootvates vabrikutes ja nii edasi, et ja inimestel oleks rohkem aega keskenduda muudele väärtustele, et siis lõpuks toimuks ka see liikumine selle nii-öelda õnnelikkuse indeksi põhjal mõõdetava ühiskonna väärtustamise poole, et kas sa sellel teemal natukene saad ja oskad ka nagu edasi arendada seda minu algset ideed, et kas mul on nagu tunne on õige või pigem on keegi sellel teemal ka nagu arvanud midagi näiteks. Kas te näete praegu seda ekraani? Ma panin selle nüüd jälle ette. Kas te... Jaa, näeme. Kui sa saaks ka lühidelt kommenteerida, et mis asi see kodaniku palk on, et võibolla mõned osalejad ei ole kuulnud sellest?
Just, et ma eile see küsimus tuli ka päris palju ja ma tahtsin kohe öelda, et ma ei ole selle teema spetsialist, et ma olen selle kohta natuke lugenud küll ja paar aastat juba vähem selle kohta uurinud, et ma ei ole võibolla kõige aktuaalsemate infodega tutvunud või argumentatsioonidega, aga põhimõtteliselt kodanikupalk isenesest tähendab ju seda, et kõik kodanikud, ükskõik mis rahvusest, ükskõik kas neil on töö olemas, kas neil on lapsed olemas, kas nad on vanurid, kas nad on 18-aastased, saavad teatud kodanikupalka, mis ei taga neile võibolla 100%-iselt üleelamises selles riigis ära kodanikuna, aga enam vähem peaks tagama. Et kui me nüüd ei arvasta sellega, et peab mingit tohutud korteri laenu tagasi maksma, siis tegelikult räägitakse näiteks Eestis, minu teada räägitakse parise eurilisest kodanikupalgast. Hispaanias, kui see Georgos Kallis kirjutas seda üles, ta rääkis ka 400 eurisest Hispaania kodanikupalgast, et see ei ole tohutud suur summa, aga see on mingisugune palk, mis peaks kompenseerima seda, mida saavad kõik, ükskõik kui rikas, või kui vaena sa ei ole, kui vana sa oled, ja nii edasi, või mis soos sa oled, või mis rahvusest, aga seda saavad tingimustada põhimõtteliselt kõik inimesed ja selle tarvis sa ei pea mitte mingit pabereid asju ette näitama, et sa ei pea mitte mingit ühiskonnad kasuliku tööd tegema seda tarvis. Et see on täiesti tuleb tingimustada sulle kätte põhimõtteliselt, regulaarselt, ilma erilise administratiivse bürokraatide. Ja selle eesmärk ongi just tegelikult see täpselt, mida sa enne mainisid, et kaoksid ära sellised asjad nagu David Graeber kutsub neid bullshit jobs, et sellised mõtetud tööd, mis on selleks olemas, et lihtsalt, mille ei ole nagu põhimõtteliselt elukvaliteeti või inimheaolu tõstvad eesmärk, et kõik sellised valdkonnad võib-olla nagu reklaamimagoloogia. Ma tuli just meeldada see, kuidas ma pärast keskkooli kaalusin, et ma lähen reklaamimagoloogit, et ma teel üsse, aga ma arvan, et sellised teatud tööd, kus sa teed midagi, millel ei ole mitte mingit materiaalist, tohutu positiivset väärtust, mida sa teed selle nimel, et midagi paremini müüa, et inimesed hakkaks midagi rohkem tarbima, sa tekid tegelikult nagu kunstlikke vajadus inimestes. Võibolla sellised asjad, et sa terve päev lihtsalt Google'is klikid asju selleks, et pärast mingi otsinguna see firma, selle ettevõtte, see toode tõuseks esimesena. Et need on need bullshit jobs, et need on põhimõtteliselt tasaarengu ja meie inimelu kvaliteediga arvestada, sest need ei ole vajalikud, et need ei too mitte mingit lisaväärtust elu kvaliteedi puhul juurde. Kodaniku palga eesmärk ongi see, et inimesed võibolla mõtiskleks rohkem selle nimel, et kuule, kui mul on see 300-400 euri või mis iganes summas on, kui mul on see olemas, ma saan selle eest söödud, ma saan võibolla ka mingil määral oma ürimaksud või midagi, saan tulen toime sellega enam vähem, sest võibolla ma ei pea seda nõmedat tööd tegema, mis mind ei rahulda, mis on minu jaoks põõrandab töö, kus ma isenes, sest põõrandun psühholoogilises mõttes, mille pärast ma võibolla olen liiga suures stressis, kus mul võibolla mingi burnout tekemas, võibolla mul on keerulised töösuhted, kus ma tean, et ma võibolla tein inimesele kahju või ühiskonnale kahju sellega, et ei oleks sellist vajadust enam üleelamise nimel sellist palgutud teha, mida peetakse valeks või mis ei ole inimesele kas mikro- või makrotasandil psühholoogiselt või materiaalses mõttes või emotsionaalses mõttes hea kasulik. Ja kus sa ei tunne ennast inimesena, kes oma tööga võibolla tekitab lisaväärtust ühiskonnale või ühiskonna heaolule juurde. Et see ongi see põhipoint just. Et sellega loodatakse ka, et tekib poliitiline aktiivsus tõuseb, et inimesele jääb siis rohkem aega üle selleks, et olla kaasatud erinevates MTÜ-des, mis võitlevad võibolla erinevate eesmärkide nimel. Üks võitleb võibolla mina ei tea mingite loomakaitse või keskkonnakaitse puhul, teine võibolla mina ei tea, käib mererandasid korjasemas, ükskõik kolmas läheb hooldab oma vanaema või neljas tegeleb mina ei tea pagulastega, viies lihtsalt kasutab oma porgandeid, et rohkem jääb aega sellisteks harrastusteks, mis võibolla tagavad inimelu väärtust rohkem ja ka ühiskonna kui suurema kogukonna kokkuhoidu ja rahulolu ja elukvaliteet. Et see ongi see põhipoint põhimõtteliselt kodanikupalgal. Ja maksimaalne palk on tegelikult see, kus öeldakse, et mitte kellegi peaks olema õigus, ainult sellepärast, et ta on võibolla siis selle Facebooki oma
asutanud või Airbnb asutanud või Amazoni juht, et neil ei tohiks tegelikult õigust olla teinda rohkem kui mina ei tea. Ütleme, ma täiesti huupi pakun nüüd näiteks 80 000 või 100 000 euri kuus. 100 000 euri kuus võiks täiesti vabalt olla mingisugune maksimaalne palk, et see ei ole tegelikult normaalne, et mingite intresside ja spekuleerimise pärast inimesed teenivad miljoneid päevas, et see ei saa tegelikult normaalne olla. See taga jätkusuutlik kui ühiskonda. Et see on see põhiidee. Ja see on üks väga-väga konkreetne ja tasaarengu, tasamajanduse poolt propageeritud eesmärk. Et esiteks see tähendaks seda, et see sotsiaalne ebaõiglus väheneks tohutult, sellepärast, et maksimaalse palgaga lihtsalt need, võibolla Eestis need on vähem, aga Ameerikas on riike, kus see ebaõiglus on tohutult palju suurem. Ja eriti on need riigid ka, kus on ei pea maksma, nüüd nagu see Bermuda oligi see näide enne, et Bermuda kohalikel on muidugi hoopis teine palk kui nendel, kes on oma ettevõtte sinna adresseerinud ja kus nad siis ei pea maksma. Et see igal juhul tagaks suurema õigluse ühiskonnas ja rahastaks kodanikupalkaga, aga kodanikupalk saab selle rahastust tegiks juba lihtsalt sellest, kui me ei toetaks enam maksurahaga põlevkivi tööstus, kui me ei maksaks neile selle tööstusele peale, kui me ei maksaks nagu see punkt viis, kui me investeeriga toeta avaliku rahaga tegevus, mis on tegelikult keskkonna mõttes saastavad või mis sosiaalselt mõttes ei taga head elukvaliteeti või kui meil on roheline maksureform, siis me saame seda raha juurde, plus kodanikupalga läbiviimisel, mis on ka oluline võibolla teada, et siis ei ole enam teatud sosiaale rahad jäävad ära, selles mõttes, et kui sa oled töötu, siis sa ei saa töötu raha, vaid sa saad kodanikupalka. Et teatud administratiivne töö, mida töötukassad praegu teevad ja peavad kontrollima ja peavad intervjuus tegema, vaid küsime, et kuidas sul siis tööintervjuud lähevad ja kas oled nüüd mingi tööavadus saatnud ja nii edasi. Kõik see kukub ära, et seal jääb ka palju raha riigil üle, mille siis suunata kodanikupalga tarvis. Et seda on suht palju läbi arvutatud juba. Soomes oli ka üks suur eksperiment. Need eksperimente tehakse ka nüüd enamasti positiivse tulemustega. Aga jah, kodanikupalga puhul, mis on nagu natuke seotud globaalsete muutusega, see on selles mõttes problemaatiline, et kui seda teha ainult ühes külas või ühes linnas, siis muidugi see on problemaatiline. Tegelikult selline asja peaks natuke globaalsemalt toimima ja see ongi selle asja probleem meilikene. Aga seda saab juba ka väiksel kujul alustada isena, sest need eksperiment on tehtud. Ma nüüd rääkisin nii kaua jälle, et ma ootan küsimusi ja vastuväiteid ja kommentaare. Ma vist ei kuule sind, kui on mõõti peal. Sorry. Jaa, väga hea tähelepanek. Keedi kirjutas vestlusesse ka, et kodaniku palga osas toimus ka selline toetuste kogumise algatus, kus võivad osalejad Soome korral eesti keeles ka rohkem infot leida. Et www.kodanikupalk.ee väga hea sait. Ja ma arvan, et see on ka demokraatiline protsess, kus peab ära otsustama rahvaga või nagu suure grupiga, et mis see ülem ja alammäär siis on, mis on see maksimaalne palk, milles piisab Eestis inimväärika elu elamiseks, et mis see summa on ja nii edasi, kas seal on mingid erandeid, kas seda saavad juba 16 aastaselt või alles 18 aastaselt ja nii edasi, see on selline demokraatiline protsess, mis peaks olema väga kaasav, aga kus on väga palju erinevaid ettepanekud ja variante. Järgmise küsimusena Brigitta küsib, kodanike võlgade audit, kas see on mõeldud sellisena, et kellel on võlad, et need võlad tühistatakse? Ja seda ma pean ise ka rohkem uurima. Ma tean seda küll, aga ma selle kohta tean isegi vähem kodanikupalga kohta. Põhimõtteliselt eile juba, kes see rääkis, kui me rääkisime kryptorahast, et võlg on tegelikult selline abstraktne kontseptsioon, et kes palgad praegu nüüd pumpavad raha juurde erinevate kriiside puhul, et raha ja võlg on sellised huvitavad institutsioonid tegelikult, millest peab palju kriitilisemalt suhtuma, kus ma arvan, peab nagu kolm sama tagasi astuma mõtlema, et miks on raha tegelikult vajalik, millel selle väärtus põhineb usaldusel ja mille ta arvesse loodi ja kes sellest praegu kasu saab. Et võlgedega sama asja tegelikult,
mida Georgios Kallis selle kodanike võlgade auditiga pooldab, ongi see, et näiteks kui ma nüüd võtan selle 2008 kriisi, siis tema ütleb näiteks, et need inimesed, kellel on pensionifondidesse maksud, kellel on mingisugune maja peal ka võetud, et nemad peavad küll iga 30-40 aasta tagant, peavad mingi osa maksupõlgadest võibolla see peab ära tühistatud saama, sest kuidas on võimalik see, et keskpangal on õigus raha juurde pumbata kogu aeg, et rahvamajandus stabiliseerida, üks kõik, kes sellest profiteerib ja kasvu saab. Ja tavaliselt need ei ole need suvalised pensionärid, kes oma pensionifondi rahadest võibolla siis ilma jäävad. Et see peab vaatama, et need inimesed, kes võibolla terve elu töötavad selle nimel, et 100 000 euri tagasi maksad, kus nad on endale pool maja ostunud, et oma perekonnaga seal elada, need inimesed, nendel peaks see maksukoorem või võlakoorem vähendatud saama iga teatud perioodi tagant. Ja kui see liiga kuhjub, siis teatud peab tegelikult mingisugused piirimäärad otsustama ja mingisugused tingimused demokraatlikult otsustama, kus teatud võlakoorem langeb. Et kui see on nagu õigustatud tasarengu eesmärkid või hea ühiskonna, heaolu väärtuste puhul, siis need võlad ei tohiks olla sellise tähendusega ühiskonnas, sest tegelikult need on numbrid kuskil arvutis ja keskpank pumpab raha juurde. Need ei tohiks kujundada meie majandussüsteem, need ei tohiks kujundada inimelu ja ühiskonna elu. Et need on põhimõtteliselt dominantsed kujundajad meie ühiskonna ja majandussüsteemi plaanimisel ja tegelikult need on abstraktsed numbrid, millel ei ole mitte mingit väärtust selle süsteemi taga. Et need on tegelikult välja mõeldud numbrid, mis põhinevad abstraktsel usaldussüsteemil, kus aga keskpangad pumpavad raha juurde. Ma ei ole finantsmajanduse, rahamajanduse ja rahvamajanduse spetsialist ja ma pean võlgade kohta palju rohkem lugema. Ja David Graeber on kirjutanud sellise suure, hästi mahuga huvitava raamatu võlgadest. Nimi on 5000 Years of Debt, 5000 aastat võlga, kus ta on arutanud ja mõtsislenud selle teemal antropoloogiliselt ja majandusmõttes, et miks on võlg üldse tekinud, kuidas võlg domineerib ja juhib ja kujundab meie majandust ja ühiskonna ja kuidas võlgadel ei tohiks olla isenesest nii, nad ei tohiks kolonialiseerida meie ühiskonda ja meie majandussüsteemi, nad praegu põhimõtteliselt domineerivad kõik. Selleks, et nad ei domineeriks, peab vahetevahel teatud tingimuste põhiselt teatud inimestele, teatud inimgruppidele, teatud võlad, kas seda võlakoormat vähendama või seda isegi tühistama, et see on tema eesmärk. Sest võlad on ka need, mis paned inimesed võibolla neid bullshit jobsi tegema. Ja kui sa saad selle oma poolmaja ostatud 100 000 eest ja millegi on sellest võlakoormast võetakse kolmandik maha, siis võibolla sa ei pea ole sunnitud nõmedaid tõid tegema, mis kellelegi kasu ei too, mis on võibolla tegelikult isegi kahjulikud ühiskonna mõttes. Et see on seotud ju paljude teiste ettepanekutega. Et võlg on tavaliselt see, mis võtab kuidagi selle autonoomia inimest. Jaa. Kas on okei, okay. Võtan su ekraani jagamise ära? Jah. Võtsin juba ise. Väga hästi. Meil on selline 10 minutit, vajadusel rohkem. Väga okei okay küsimuse küsida. Kui lubad, küsin ühe küsimuse osalejate eest. Et varem ettekandes rääkisid nest erinevates kastides punane ja sinine ja pruuine, et me peaks kõik sinna nii arenenud maad kui need maad, kes väga arenenud ei ole, kui ka Ida-Euroopa riigid, kus me oleme. Kõik peaksid sinna nii-öelda rohelisse kasti jõudma, kus me oleme keskkonnaga tasakaalus. Keskkonda ei hävita. Mida see näiteks meile siin Eestis tähendaks? Kas me jõuakski siis sinna maale, kus oma aine oli, et neil on lihtsalt mõned potid ja väga vähe sisustust? Või nagu mida see meie heaolule tähendaks? Kuidas me võiks sinna poole liikuda? Kas me peaks kõik autod maha jätma ja ratastega sõitma hakkama? Või nagu oskad sa aimu sellest anda, et nagu, mis see tähendaks meie heaolule? Ja, see on hea küsimus. Ma arvan, et ja mida see meie heaolule tähendab, et see ökoloogilises mõttes igal juhul tähendab muidugi seda, et see taastuvenergia, tuuleenergia ja nii edasi saavad prioriteediks, selle asemel, et põlevkivisse raha pumbata, põlevkivitööstuses maksumaksja raha. Et see on ökoloogilises mõttes iseenesest mõistetav,
et seda peaks riik rohkem toetama sellesse rahaliselt ja igapidi rohkem panustama. Aga heaolu mõttes, ma arvan, jah, see tegelikult tähendab seda, mis näiteks sõõrikumajanduse puhul olid need erinevad sotsiaalsed põranda aspektid, et näiteks hea demokraatia tunnused, hea kindla või ütleme niimoodi selline ühiskondlik kindluse tunne, kriminaalsuse vähendamine, tugev ja odav infrastruktuur ja ma nüüd ei mõtle ainult Tallinna tasuta ühistransporti sellega, vaid ka seda, et see tasuta ühistransport, et see võib minugi poleks ka natuke midagi maksta, aga need bussi, et need rattateed peavad olema ka kesklinnas, mitte kuskil ainult väljaspool Tallinnat, et need bussid käivad tihemini, sest praegu nad ei ole tegelikult konkurentsivõimelised autoga, kui on võimalik ühest punktist teise, on vaja 2 tundi ja ootad veebruaris võib-olla 25 minutit külma käes 2 päikse imikuga näiteks või mis iganes. Et teatud infrastruktuuri asjad on täiesti vaja, et neid peab garanteerima, neid peab muutma ligi kätte saadavas kõigile ja seal peab ka kohanduma inimese vajadustega, et kui ma siis seda bussi nii kaua ootan kuskil vihma käes, siis loogiliselt ma võtan siis ka oma auto. Ja kui see buss ei saab sama kaua ummikus Pärnu maantel kui see auto, siis ma eelistan ka tegelikult võib-olla istuda seal autos mugavalt. Et teatud asjad peab kuidagi ümber reformima, et ma saan bussiga kiiremini kesklinna või et bussiliiklus on tihedam ja garanteerib mulle kiirema kohale jõudmise punktist A. B, näiteks sellised asjad või haridussüsteemi mõttes, kus tegelikult kogu aeg võtsakse raha haridussüsteemist ja tervishoiusüsteemist välja, et kõik need asjad. Ma arvan, mis puudutab nüüd nagu tarbemist isene, sest ma arvan, et asi ei olegi nüüd nii väga selles, kas kui mitte teisarki kellelgi on ja nii edasi, ma arvan, asja on rohkem sellest, et kas kõikidel on siis, kas igal pereliikmel on vaja oma autot, mis eesmärgimel on vaja oma autot, see on näiteks väga tugevasti seotud selle infrastruktuuriga. Ma arvan, see on ka Eesti puhul väga, väga, väga tugevalt seotud regionaalse arenguga, kuidas võibolla, jah, et maakohad jäävad tühjemas, kus seal see transport on veel keerulisem ja nii edasi. Ja ma arvan, et ka näiteks laste huvialaringid, teatud hobid, ma arvan, et riik võib teatud kohtades rohkem panustada ja ma arvan, teatud panustamine rahaliselt teatud infrastruktuurilesse vähendab ka sellist staatuse põhist tarbimist, kus minu teesärk, mul on uus teesärk ja sellepärast ma olen kõvem kutt või lahedane inimene, et ma arvan, et ühiskond saab aktiivselt ka teisi väärtusi propageerida ja promoda. Ja ma arvan, et reklaami vähendamine mängib olulist rolli seal puhul. Ma saan aru, et suur osa siis selle heaolu kasvul ja tarbimise vähendamisel tuleneb just sellest, et meie nii-öelda prioriteedid siis vähe muutuvad, et mis meile inimestele olulised on? No ma arvan, üks asja, mis ma veel hästi ruttu lisaksin, on see, et üks asja on see infrastruktuur, näiteks mis puudutab transporti ja rattateid ja mis iganes. Ma arvan, näiteks lennuliiklus peab kõvemini maksustama roheliste erinevate reformidega, rohemaksudega või keskkonnamaksudega ja nii edasi, et riik ei saa Eesti lennuväljale nii palju rohkem raha peale maksta ja näiteks mingid mahepõllutootjad, nemad on keeruses olukorras võrreldes mingite monokultuuride ja suurte põllutootjatega, kes saavad Euroopa Liidu palju rohkem raha, sellepärast neil on võibolla oma sekretärid, kes kirjutavad erinevaid avaldusi, sest neil on need ressursid olemas bürokraatilises mõttes ka ja asjatundjad ja juristid. Et see ei ole võimalik, et näiteks mahetoote Eestis on nii palju kallim, sest ta saab nii palju vähem toetust. Riik peaks ka sellised asju kõvasti toetama, sest me teame, et meil on tohutu probleem ka mullastiku kvaliteediga, kus mahepõllumajandus on kõige suurem lahendus, mis on ka tervislik. Asi ei ole ju ainult kliimas ja mullastiku kvaliteedis, vaid ka meie ise enda tervises ja puhtas joogivees. Et näiteks sellised asjad, et need peavad odavamad olema ja kättesaadavad olema kõigile, sest ma arvan, kõik tarbiksid hea meelega mahepõllumajandustooteid, aga need on enamustele inimestele liig kallid siiski, et see on ebaproportsionaalne praegu. Jah, ta võiks just kui kokku võtta, et kasvuasemel, mis praegune nii-öelda majanduse eesmärk on, nagu sa mainisid, siis võiks eesmärgiks saada meie heaolu, meie tervis. See ka kunagi oli nii. Viimaste aastakümnete jooksul see on lihtsalt tohutult muutunud ja SKP on eesmärgiks ise ette saanud. Et 50 aastat tagasi see ei olnud nii. Et hästi palju inimesi üllatab see, kui näiteks
nad kuulevad, et 50. Ameerika ühendriikides, mis on maksupoliitika mõttes Eestile veidi sarnane, on ju neoliberalistiku prioriteedi väärtussüsteemiga ja nii edasi, et seal olid miljonärid maksid 78% makse, et seal toimus maksupoliitika ja seal olid reformid ja majandussüsteem, mida me praegu ei suudaks ette kujutadagi, et see oli kunagi Ameerikas, sest see tegelikult tagas Ameerika ühiskonna sellise American Dreami võimalikuks saamise üldse. Et Ameerika ei ole kunagi nii alati nii olnud ja ka Saksamaa ei ole nii alati olnud ja ka Eesti ei ole alati nii olnud, et sellised alternatiivid on võimalikud olnud ja nad on ka minekus eksisteerinud. Me oleme lihtsalt nendest väga palju kaugenud ja me peame kuidagi, ma ei tea, kas me peame tõesti peaga vastu seina jooksma, et aru saada, et oi, me oleme natuke asjast valesti aru saanud ja majandus, me ei pea majandust teenima, me ühiskond ei pea majandust teenima, mis on tegelikult abstraktsed numbrid mingitel arvutiekraanidel ja keskpankades, vaid majandus peab ju meie majandus on abinu selleks, et tagada inimelu kvaliteet ja heaolu. Ja, viimased võimalused, varsti hakkame webinariga lõpetama, küsimusi, mõtteid jagada, praegu on ideaalne aeg. Ootame natuke, äkki mõni tuleb. Võib ka otse häälega küsida. Ma igal juhul, kuni keegi ei julge öelda, ma saadan Henrile ja Karolale igal juhul need paar linki, mis ma viimasele slaidile panin, saadan need neile Facebookis ja nemad võib-olla postitavad need Facebooki ürituse lehele, kui kedagi huvitab ja tahab juurde see infot uurida või vaadata järele uudiskirjaga liikuda või mis iganes, siis te saate ligi, kui te üles kirjutan nüüd praegu. Jaa, see oleks suurepärane. Karola on veel üks küsimus. Võtame selle ära ja siis lõpetame tänaseks. Me ei kuule sind, Karola. Jah, vabandust. Kasutan siis võimalus, kui kellegi teist küsimust ei ole. Teemsel nädal rääkisime transportist Marek Sandbergiga ja ta tõi välja, et süva ökoloogiline käsitlus tema hinnangul ei arendaks inimest. Et ta veel mainis, et selleks, et maailmas paremini aru saada, peab midagi objekti looma, katsetama ja inimkond ei ole arenenud mitte seetõttu, et oleme permakultuuri kasvatanud, vaid oleme arendanud tehnoloogiat. Et mis sinu enda vaade muidu sellele on? Mul on hea meel, et sina seda küsid ja mitte ma rääkki küsid, mitte ma läheksin veel emotsionaalsemaks. Aga isenesest ma arvan, et sellises olukordas väidates tuleb minu arvates välja see, kui absurdselt ülbe on inimene looduse suhtes, sest tegelikult looduse süsteem, kuidas loodus on loodud, kus meie enda aju on loodud, on nii palju kompleksem, kui inime aju seda kunagi suudab hoomata. Et esiteks selline üleolev suhtumine selles suhtes, et inimaju, millest me isegi aru ei saa, mis seal toimub, on suutline looma midagi, mis on kuidagi väärtuslikum kui see, mis meie ümber toimub, kuidas üksteisega seotud on ja kuidas see kõik tegelikult suhteliselt imeliselt ja sürrilt toimub. Meie heitmed, kuidas neid salvestatakse ja kuidas meile joogivesi garanteeritakse ja nii edasi, kuidas inimkeha ise funksioneerib. Et ma ei ole tohutu permakultuuri fan, ma ei ole ka inimene, kes ütleb, et labidaga ei tohi mulda edasi tagasi keerata, sellepärast siis kogu see bioloogiline mitmekesisus seal hävib. Võib-olla see on tõsi, ma ei ole lihtsalt nii dogmaatiline, võib-olla nii ühe kui teises suhtes, aga ma arvan, mis on minu jaoks küll problemaatiline, on see, et süva ökoloogia, see deep ecology, on minu arust, see on hästi spirituaalne lähenemine ökoloogiale ja elukeskkonnale, mis on väga paljude jaoks juba natuke esoteeriline ja hippilik ja puudekallistajad ja nii edasi, mis on just ka selline üleolev suhtumine, sest puudekallistajad on väga palju inimesi õnnelikuks ja õnnelikumas kui tegelikult shoppamine. Ja tegelikult ma arvan, et see on sõltud sellega, mis on see tugev jätkusuutlikus. Me oleme loodus üks osa ja koronakriis näitab seda, et me oleme loodus üks osa ja me oleme see sõltuvad ja kui me seda ei aksepteeri ja loodusesse teatud mõttes ka mingisuguse aupaklikusega või austusega või minu poolest kas mingi spirituaalsusega ei suhtu, siis ma arvan, et me käitume
väga selliste kvantitatiivsete väärtuste nimel, mida saab ainult numbritega mõõta, mis väljendub just tehnoloogia arengus. Ma arvan, tehnoloogia arenguga saab palju head korda saata, aga sellega saab väga palju halva korda saata. Ma olen seda minevikus nii palju kogenud, et see oleneb ka sellest, milline kontroll ja demokraatiline kontroll selle tehnoloogisele arengul on, kes sellest kasu saab, kui näiteks Ameerika Ühendriigid maksumaksja raha läheb Apple'i toetusesse, aga pärast kui Apple on saanud edukaks kasumipõhiseks korporatsiooniks, siis nad võtavad kasumid ainult endale ja kogu see maksumaksja raha, mis on näinud sellesse innovatsiooni, see põhimõtteliselt läheb siis eraisikutele ja korporatsioonile, siis see on problemaatiline tehnoloogia arengul arvates. Minu arust tuulikute edasi arendamine on tohutult hea, aga näiteks teatud digitaalsed lahendid, mis võib-olla õnnestavad tarbijakaitset ja andmekaitset, mida saavad siis kuritarvitada reklaami eestarvel, mis iganes põhjustel erinevad korporatsioonid, see on ka problemaatiline. See on minu sõike, see ei ole selline mustvalge asi. Ja minu arust tehnoloogis, mida ma tahaks öelda, on, mida ma olen ka märganud. Tehnoloogia peaks siis mingil määral ka olema kättesaadav enam-vähem kõigile, et kui me üha rohkem propageerime, promome kõrgtehnoloogiat, mis on väga vähes selle kättesaadav, sest ainult nemad oskavad selle appiga ringi käia, ainult seda saab ainult sellise nutitelefoniga ja sellise appiga, sest see app toimib ainult sellise nutitelefonil, mis on viimase 2 aasta toodang ja nii edasi. Sest ma arvan, et tehnoloogia areng muutub üha eksklusiivsemaks ja ma arvan, et tegelikult see ei ole enam demokraatiline. Ma arvan, et see peaks olema kaasav ja kõigile ligi päästa. Võib-olla mitte kõigele, mitte 2 aastasele imikule, aga see on loogiline, aga see ei saa ainult valitud tehnokraatilisele grupile, kes seda valdab ja hoomeb ja kellel on ka rahaline materiaalne ligipääs sellele ressursile. See sellega peaks, see on just natuke keerulisem.